Kalau enggak ibu-ibu dari pengunjung. Semoga untuk dapat mundur ya, Bu.